ora e te iwi. He wā rāhui tēnei. E noho ana tātou i o tātou kāinga. Me kōrero Māori i ō tātou whare. Kia kaha ki te ako i te reo Māori. Ia rā, ia rā, me kōrero tātou i te reo. Pānuitia, kōrerotia, tuhia te reo. Ok. Me pariki tātou i te whare. Kia kaha e hoa mā. Ko ua e manere. He aha ētahi kupu hou i ako koe i tēnei rā? Kia kaha, kia maia, kia manawanui. He waka eke noa. Me kōrero Māori tātou i ngā wāhi katoa i te ao. Karawhiua! Kia Mauri ora te reo Māori. Ki te mahi tahi tātou ka whakakahangia e tātou te reo Māori. Kia ora!